le kae ke gopela thuso go ntate Moremi ya bolela mo ke le ya magane go tšwa ga Mohlala ke na le bothata jo ke thame go bona ka 2013 ke le pregnant ke na le 9 months ke robetse ke bona go tsena ntong ka ke mogala jwa e robala le nna so bothata jo ke gale bontshwere go tloga ka 2018 ke thoma go leboga ka 2013 ke moka a ke sepela mo jarateng a ke le ka mogae ke foano ga e nngwe kgologolo ka reng tšhetše morago nako nngwe a senoga ke fao ka re ke sepela le motho besides that go be le problem ka 2013 se ya ka o itša foa ka mongakong a hlokofala lebaka gore ke eng ne ke sa tsebe so after se ya ka go hlokofala go fetile a month after a month papa ka hlokofala gore sense go hlokofala ntata ka mathata ka molapeng a itša fo ba mantši jwalo ke a hlaka mo keleng a ke roba le bošego nako nngwe nto eo ya bošego a ke tšwa boyfriendeng e na le go ntšipa jeropetšo e sefuka re kwatile e ntšipa jerope ke re ropetša ka ditletše maje jwale ke kgopela thušo go ntate Moremi gore a nthuše